menyelamatkan dunia ini. Tetapi perlu kita akui, hanya kita yang telah mendapat peluang untuk berbuat demikian. Orang di India mengalirkan darah kerana mewujudkan sebuah kerajaan dinamakan kerajaan Pakistan. Orang di Mesir tidak dapat lagi memerintah atas nama menjalankan cita-cita Islam. Orang di negeri Arab masih dikongkong, dan bermilion-milion manusia Islam belum dapat lagi tahu nikmat tegak dengan sokongan rakyat bagi menjalankan cita-cita Islam. Tetapi kita, saudara-saudara, sudah diberi Tuhan nikmat seperti ini. Maka marilah kita terima tawaran Tuhan ini dengan memohon kepada Tuhan supaya diberinya kita taufik dan hidayah, supaya senantiasa diberinya kita inayatnya bagi menjalankan apa yang diwajibkannya kepada kita. Percayalah saudara-saudara, bahwa saudara-saudara dan saya akan gagal dalam kerja ini kalau kita tidak mau memperdampingkan diri kita kepada Islam. Berapa orang dari saudara-saudara yang telah menjadi ahli dewan negeri dan dewan rakyat, semenjak 5 tahun yang sudah membaca buku Islam kerana dia mengatakan bahwa dia ini penganjur Islam? Berapa orang? Sudah kita pikir, saudara-saudara, seorang yang telah diamanahkan untuk membelah dan mengubat orang sakit, tetapi tidak pernah membuka buku berkenaan dengan ketakutan manusia. Kita diamanahkan untuk menjalankan pentadbiran negara Islam. Sudahkah kita tahu apa pentadbiran negara Islam itu? Janganlah kita betul, saudara-saudara. Marilah kita dekatkan diri kita kepada pengajaran Islam. Rapatkanlah diri saudara kepada Quran yang diturunkan oleh Tuhan, dan rapatkanlah diri saudara kepada hadis yang diberikan oleh Nabi Muhammad. Jangan ada orang yang sombong, aku sudah tahu. Jangan ada orang yang mengatakan aku sudah luput. Kalau dia sudah luput dari mempelajari Islam, berhentilah dia dari ketua menjadi ketua-ketua orang Islam ini. Biarlah dia di rumahnya supaya jangan dia dituduh orang memakai warna-warna Islam tetapi tidak ada mempunyai isi Islam. Ini jadi saudara-saudara, kita ini akan menghadapi godaan yang lebih banyak. Belum jadi kita akan berjalan dengan baik. Tetapi biarlah apa yang akan terjadi kepada kita, biarlah dapat kita menghadapi Tuhan kita dengan hati yang suci, dengan mengatakan, aku senantiasa berjuang untuk engkau dan aku lengkapkan diriku untuk demikian. Ya saudara yang mulia, selain daripada itu, perlu kita kenali diri kita pada hari ini bahwa kita ini telah dipilih oleh rakyat yang sayang kepada kita, rakyat yang sanggup mengenepikan janji-janji kerajaan perikatan, tidak mencurahkan nikmat-nikmat besar kepada negeri mereka, kerana kita memberitahu mereka bahawa kita ini hendak menjalankan hukum-hukum Tuhan, bahawa kita ini hendak menyelamatkan hidup mereka di dunia dan di akhirat. Marilah kita hormati rakyat ini, dan sentiasalah kita meletakkan kewajiban diri kita, memanjangkan khidmat-khidmat yang telah kita lakukan bagi kepentingan rakyat. Saya perlu memberitahu kepada saudara-saudara bahawa satu daripada syarat kejayaan bagi sesuatu pilihan ialah keikhlasan. Kita mungkin bodoh, mungkin jahil, mungkin tidak tahu apa-apa, mungkin tidak kuat, tetapi kalau keikhlasan ada pada kita, maka ada harapan
cita-cita kita ini akan dapat kita laksanakan. Tetapi tidak ada gunanya kita cerdas, pandai dan kuat sekiranya kita tidak ikhlas kepada apa yang hendak kita perjuangkan. Saudara-saudara yang mulia, ikhlas adalah berarti menyucikan niat kepada sesuatu tujuan dengan mengenepikan apa yang lain dari itu. Kita ikhlas kepada Tuhan, kita sucikan niat kepadanya, kita ketepikan yang lain dari itu. Kita ikhlas kepada perjuangan persatuan Islam ke tanah lain, kita sucikan niat terhadap tujuannya, kita ketepikan yang lain dari itu. Kita ikhlas kepada kepentingan rakyat, kita sucikan tujuan kita kepada itu, dan kita ketepikan kepentingan yang lain dari itu. Ini perlu ada pada kita. Keikhlasan yang tidak ada belah baginya lagi, keikhlasan yang tidak mengira yang lain selain daripada apa yang kita tuju di dalam perjuangan asal kita. Saudara-saudara yang mulia, kejayaan orang yang dahulu dari kita semuanya dengan keikhlasan. Anak perlu keikhlasan ini kita tanam, kita pupuk pada diri kita sendiri. Banyak orang menyangka bahwa keikhlasan hanya ditetapkan kepada hati dan niat, tetapi tidak pada amal. Dan kemudian amallah yang menunjukkan keikhlasan. Kalau kita pergi ke neraka, seperti sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bin niyatil hasanah." Artinya, neraka penuh dengan kesalahan dan kejahatan. Surga penuh dengan perkara-perkara yang dibenci, yang tak mau kita buat, tetapi kita buat, maka itulah yang akan penuh dalam surga. Tetapi neraka akan penuh dengan niat-niat yang baik. Pergilah saudara-saudara ke neraka. Maka saudara-saudara akan berjumpa dengan orang-orang yang niatnya baik tetapi amalannya jahat. Orang yang mencuri, orang yang memberi makan anak istrinya, orang yang menipu kerana nak menyelamatkan perniagaannya, bahkan orang yang melakukan apa saja yang berjana dengan niat-niat yang baik. Jadi janganlah kita cukup dengan niat-niat kita sahaja. Niat saya baik, tak apa. Allah kita jadikan bahwa amalan kita itu baik, niat kita itu baik, supaya gambaran dari keduanya itu akan dapat memberikan sesuatu yang berguna kepada kita. Di dalam saudara-saudara menjalankan tugas saudara yang akan datang, akan terjumpalah saudara-saudara masalah-masalah yang bersangkut dengan niat yang baik, amal yang jahat. Akan banyak saudara-saudara terpaksa menghadapi pilihan niat baik dalam kerja ini, tapi kerjanya tak berapa baik. Tetapi saudara-saudara ingatlah kepada Tuhan, ingatlah kepada Nabi Muhammad, ingatlah bahawa di dalam surga itu penuh, di dalam neraka itu penuh dengan niat-niat yang baik belaka. Yang mulia, rukun kedua dari kejayaan kita sebagai anggota-anggota yang mendukung kerajaan ialah perpaduan kita yang utuh.
Perpaduan inilah yang penting. Kita tahu kita mempunyai musuh-musuh. Kita tahu bahwa musuh itu tidak menghancurkan kita. Maka perpaduan dan kesukuran perpaduan ini mesti saudara hidupkan. Dan salah satu dari sebab besar bahwa saya ingin menjumpai saudara-saudara pada hari ini ialah supaya dapat diwujudkan perpaduan yang kuat di antara saudara-saudara. Syukur saya kepada Tuhan bahwa saudara-saudara yang ada ini sudah dicoba 5 tahun dan saudara-saudara sudah membuktikan perpaduan. Orang perikatan pernah mengungkam dengan mengata bahwa mereka akan membeli saudara-saudara. Saya berkata, orang-orang yang ada di depan saya ini tidak akan dapat dibeli oleh sesiapa pun. Mereka tidak akan merosakkan perpaduan. Sebab kalau sudah boleh dibeli, maka sudah lama persatuan Islam Tanah Melayu ini dihancurkan di dalam negeri kita ini. Saya sudah kenal orang-orang kita. Saya sudah tahu hati-hatinya. Maka saya yakin bahwa saudara-saudara dapat mempertahankan diri dalam masalah ini. Yang sebenarnya saudara-saudara, di lapangan ini tidak sedikit pun saya merasa was-was. Saya mempunyai kepercayaan penuh kepada saudara-saudara. Cuma saya minta kepada saudara yang dua yang baru lagi masuk di dalam gulungan mendukung amanah Tuhan ini, supaya teruslah saudara-saudara berpegang kuat dengan rakan-rakan saudara. Saudara mengutamakan kepentingan perjuangan Islam dan menyelesaikan apa saja. Memang di dalam apa yang akan kita jalankan ini 1001 macam akan berlaku, 1001 daya akan berlaku. Semuanya untuk menudai keutuhan kita, untuk menudai perpaduan kita yang kukuh. Tetapi saya berharap supaya semuanya ini dapat kita hadapi dengan baik. Ada orang minta supaya kita ini bersumpah bahwa kita ini bersatu dan bersatu. Tetapi saudara-saudara, apalah gunanya sumpah yang boleh dibatalkan dengan sembelihan seekor kambing? Apalah gunanya sumpah kepada orang yang tidak mempedulikan agama Allah?